Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning si a pran wan ladaw hta laban sanit rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shi a tsawra matsan dum ai lam hpe myit yu na matu, ndai bat hta mung saw shaga taw nga ai. Mungkan shingra tara masa gaw anhte hpe shut sha ai ni hpe bai matai htang na hte, tinang tingkyeng a matu sha galaw na matu aja awa tsun nga ai. Mungkan shingra tara hte shai hkra asak hkrung hkawm sa na matu, Karai Kasang a kashu kasha ni hku nna asak hkrung hkawm sa na matu, ndai bat na mungga hku nna anhte hpe shadum ya nga ai. Chyum mungga daw langai hta, David hte Shawlu hkawhkam a lam hpe na la lu na rai nga ai. David gaw Shawlu hkawhkam hta grau nna mying kaba wa ai ten, masha ni mung shi hpe grai ra wa ai, grai shagrau wa ai. Dai majaw, Shawlu hkawhkam gaw David hpe manawn wa ai rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shi a shara mat na hpe shi hkrit wa ai. Dai majaw, David hpe sat na matu lam tam wa ai. Rai tim, Karai Kasang gaw David hpe makaw maga ya ai rai nga ai. David gaw hkawhkam Shawlu hpe sat lu na ahkaw ahkang lu nga ninglen, dai ahkaw ahkang hpe n la lai wa ai. David a manang rai nga ai Abishai gaw Shawlu hkawhkam hpe sat na maw ai shaloi, David mahtang gaw shi hpe hkum sat u, Madu a namman chya hkam ai wa hpe kadai wa mi mara n kap ai hku hkra lu na rai ta, ngu nna daru kau ai hpe mu lu nga ai. Tsawra matsan dum chye ai myit gaw gawng kya ai lam n rai nga ai. Anhte a n-gun atsam mahtang rai nga ai hpe, David a mabyin hku nna anhte hpe shadum ya nga ai. Masha ni hpe matai htang na malai, masha ni hpe mara dat ya lu hkra mahtang shakut ra nga ai. David a katsi gaw Karai Kasang a myit masin salum hpe madun dan nga ai. Anhte mara shut ai shaloi, mara raw sakramentu hku nna shi gaw bai sit shang wa ai rai yang, galoi mung mara dat ya nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe mara dat ya na matu, shi a salum hpe galoi mung hpaw da ya nga ai. Lahkawng hta e, Madu Yesu Hkristu hpe katsi la ra ai lam rai nga ai. Ndai gaw, Chyum mungga daw lahkawng hta Adam dingsa hte Adam ningnan a lam hpe tsun da ai lam hpe na la lu na rai nga ai. Adam dingsa gaw anhte shinggyim masha ni a shingra maka hpe madun ai hte, Adam ningnan rai nga ai Madu Yesu Hkristu gaw sumsing lamu a shingra maka hpe madun ya nga ai. Adam dingsa a lam hku nna anhte hkawm sa wa ai rai yang gaw, tinang a matu sha myit wa ai, tinang a tingkyang akyu lu na matu sha tam wa ai. Dai majaw, mara de du shangun wa ai rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw Adam ningnan rai nga ai hte, shi madun dan ai lam ni gaw, tinang hkum nan masha wa a matu ap nawng ai hte, tsawra matsan dum lama ai myit rai nga ai. Anhte ni gaw sumsing lamu hte seng ai Hkristan hpung masha ni tai wa sai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe katsi la na matu, San Pawlu hku nna anhte hpe saw shaga da ai lam mung rai nga ai. Anhte ni yawng gaw Adam dingsa a lam ni hpe kau da nna e, Adam nnan Madu Yesu Hkristu a lam hta hkawm sa wa ra ai. Dai lam ni gaw n gawng n wai ai myit, mara dat ya ai hte tsawra matsan dum lama ai myit ni rai nga ai. Masum hta gaw, Madu Yesu jaw da ai tara hpe hkan sa ra ai lam rai nga ai. Ndai gaw, dai ni na kabu gara shiga hku na e anhte hpe dum ya ai. Nanhte a hpyen ni hpe tsawra mu, nanhte hpe n dawng n yawt ai ni hpe kaja ai hku galaw mu, nanhte hpe dagam ai ni hpe shaman ya mu, nanhte hpe aret rep di ai ni a matu akyu hpyi ya mu, ngu ai tara gaw Madu Yesu Hkristu jaw da ai tara rai nga ai. Shi a tara hpe madat hkan sa na matu grai yak ai rai nga ai. Rai timung, dai tara gaw Hkristan hpung masha ni a matu agri namta rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw tinang a hpyen wa hpe hkam sharang na matu tsun da ai gaw n re, tinang a hpyen wa hpe tsawra na matu tsun da ai mahtang rai nga ai. Hpyen hpe matai htang ai lam ni hpe koi gam na matu sha tsun da ai n rai nga ai. Hpyen wa a matu akyu hpyi ya na lam she tsun da ai rai nga ai. Dai gaw anhte hpe Karai Kasang tsawra ai majaw rai nga ai. Anhte mara shut ai shaloi, Karai Kasang gaw shi a tsawra ai myit hpe dawm kau ai Karai Kasang n rai nga ai. Shi a n gawng n wai ai myit hpe anhte hpe madun dan ai zawn, masha ni hpe mung madun dan na matu ra sharawng nga ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw, nanhte a Kawa matsan dum chye ai hte maren, nanhte mung matsan chye dum mu, ngu nna Luka laika daw kaba 6 kaji 36 hta anhte mu lu nga ai. Tsawra matsan dum chye ai gaw Hkristan ni a kumla langai rai nga ai. Dai majaw, gaja wa Hkristan langai hku nna asak hkrung hkawm sa na nga yang gaw, Madu Yesu Hkristu hpe katsi la let, shi a tara ni hpe hkan sa rai, asak hkrung hkawm sa ra ai rai nga ai. Shani shagu na asak hkrung hkawm sa ai lam hta galaw ra ai lam ni hpe tsun dan mayu ai. Langai hta mara dat ya ra ai. Matai htang mayu ai myit hpe rap di kau nna, tinang hpe shut ai wa hpe mara dat ya ra ai. Tinang mara dat ya ai wa gaw, n ging n dan tim mara dat ya lu hkra shakut ra ai. Lahkawng hta akyu hpyi ya ra ai. Tinang hpe n tara ai hku galaw ai masha ni a matu akyu hpyi ya ra ai. Karai Kasang gaw shanhte hpe shaman ya nna, shanhte a myit masin galai shai lu na matu akyu hpyi shakut ya ra ai. Masum hta gaw, tinang lu ai hpe gam garan ya ra ai. Tinang a aten, hpaji machye machyang hte e, tinang kaw nga ai ja gumhpraw arung arai ni hpe sharawng awng ai hte gam jaw lu hkra shakut ra ai. Mali hta hpyen wa hpe tsawra ra ai lam rai nga ai. Tinang a hpyen hpe tsawra myit madun na matu, shanhte hpe tsawra na matu yak na gaw rai nga ai. Rai tim, tsawra myit madun lu hkra shakut ra ai. Tinang a hpyen wa hpe tsawra ai wa gaw, Madu Yesu hkang da ai, Madu Yesu tsawra ai Hkristan ni a tara hpe hkan sa ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, tsawra ai lam hpe hpyi shawn ai gaw grai yak na re, rai tim, Hkristan ni a asak rai nga ai. Hkristan prat hpe grau hkum tsup shangun ai rai nga ai. Anhte hpe shut ai masha ni hpe mara dat ai hte shanhte hpe tsawra myit madun ai lam gaw, Karai Kasang a myit hpe madun dan ai lam mung rai nga ai. Anhte ni dai zawn, magam bungli ni galaw sa wa ai shaloi, kabu gara shiga a sakse ni tai wa nga ai. Masha ni hpe myit mada lam mung jaw ya lu ai. Ndai laban hta mung, misa hkungga hta atsawm rai shang lawm let, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai chyeju hpe hpyi la nga ga. Madu Yesu Hkristu zawn, hpyen wa hpe tsawra ai hte maren, mara dat ya lu ai n-gun atsam ni hpe lu la hkra, ra nga ai shaman chyeju ni hpe mung, anhte Madu Yesu Hkristu kaw hpyi la nga ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe, anhte a prat hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, shaning si a prat wan ladaw hta laban sanit rai nga ai. Hti ang ai ja chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, 1 Samuela laika daw kaba 26, daw kaji 2, 7 kaw na 9, 11 kaw na 13, 22 kawn 23, Chyum Mungga daw 2, 1 Korintu daw kaba 15, daw kaji 45 kawn 49, kabu gara shiga, Luka laika daw kaba 6, daw kaji 27 kawn 38, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.